Отправить в бан кого-то? Э, на мой взгляд, это, наверное... Запретить что-то сделать. Ну да, это заблокировать человека. 15, 16 ҫулхи ачасем мӗн калаҫнине ашшӗ-амӑшӗ нумай чухне ӑнланмасть те. Ҫамрӑксем хӑйсен калаҫӑвне тӗрлӗ ҫӗнӗ сӑмах кӗртеҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем вӗсемпе ытларах интернет уҫлӑхӗнче усӑ кураҫҫӗ. Унтанах чӑн пурнӑҫа куҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ сӑмахсемпе калаҫса ҫамрӑксем хӑйсен хӑйне евӗрлӗхне палӑртасшӑн. Ҫул ҫитмен ачасем неологизмсемпе перкелешеҫҫӗ. Хӑйсем те мӗн каланине ӑнкармасӑр. Ку вӑхӑт иртсе каять, анчах та ҫак сӑмахсем пурнӑҫа ҫирӗппӗн кӗрсе юлаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, кукла, чӑвашла пукане, вырӑс чӗлхине килнӗ сӑмах. Кун пирки халӗ чылайӑшӗ пӗлмест темелле. Ҫӗнӗ сӑмахсемпе калаҫса ҫамрӑксем хӑйсене ӑслӑрах, чӑнкӑрах тесе шутлаҫҫӗ. Пуян вырӑс чӗлхинче кашни ҫӗнӗ сӑмаха улӑштарма пулать. Шел пулин те, шкулсенче вырӑс чӗлхин сехечӗсем чакса пыраҫҫӗ. Ку вӑхӑтра вырӑс классикин хайлавӗсене вуланине, паллах, нимӗн те ҫитмест. Ҫакна кашнин ӑнланмалла, палӑртрӗҫ тӳрӗ эфира хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.